Pass auf, Schalter. Das heißt, ich muss jetzt mal rubi. Richtung Türen. So, da hammer. Also, ich glaub, da geht ja später was. Ja gut. Da geht noch nix. Pass auf, die Opfergabe, die mag ich haben. Dann sollt ich am besten nix absaufen. Kann ein bissel ungesund sein. Das war der erste Schalter. Der zweite folgt sogleich. Pass auf, da unten wart noch Opfergabe. Die räum ich gleich ab. Pass auf, da unten. Ich hab's. So, da gibt's dann. Ich hab's. Aha, wart einmal. Die können wir wegbrutzeln. Meine Fackel. Ja, du lieber Gott. Wart mal, die Damen. Oh, ja, mit dieser. Pass auf, die Trommeln. Ich hab's. Die könnte man theoretisch schon beschädigen, oder? Die Tromm haben wir schon. Wahrscheinlich bricht gleich die Hölle aus. Das war Nummer 2. Aber hallo. Oh Gott. Pumpeputt. Versteck mich da erinnert. Freunde, gibt ein Massaker. Na Baby, so ist nichts mehr. Wie schaut denn aus? Alle weggeprügelt? Schon, oder? Mit Bravour. Pass auf, Teleporter. So, das war der Gongschlag. Schwestern erwachen. Was hat der Schwestern? Achso. Gibt noch ein paar von dem Gesindel. So, lieber Gott. töten, Simonien. So, da kummt jetzt wahrscheinlich noch ummert. Oh Gott, schee. Da brauch ich ja die anner Voodoo-Waffen. Ohne geht da nix. Scheiße. Ja gut. Komm ich später nochmal. Tät ich gemeint, ich kann die Seele schon abremmen. So, jetzt gehn mer. Gehn jetzt hin. Ja, Domi, oder? Tät ich sagen. Okay, Mikey, hab ich doch. Hinein ins Vergnügen. Oh Gott, schee. Der will springen wie ein Rindviech. Aber im Grunde ist gar nicht so schwer. Aber am Ende hätt ich was schwerer. Sollte mich nicht anspeien können. So, da hätt mer einen Schalter. Na gut. Hoppla! So, da sin mer schon mal abgesoffen. Wart einmal. So, gespeichert. War grad ein bissel Künstlerpech. Gehört dazu, gell? Pass auf, der Schalter. Ach so. Der aktiviert die Blöcke da hinten. So, da oben hätt mer eine Seele. Aber ich glaub, die kriegen mer später. Ne, Mann. Weiter zurück. Dann hab ich einen besseren Überblick. Und Energie. Hat er Opfergaben. Und am besten keine Rindviecher. Pass auf, da mein ich, geht durch wie so Lava. Okay. Die Schwestern erwachen. Sauber, sag ich. Hallihallo. Bis später, Tango. Okay, Leit. Schwing mi do umi. So am besten, wart emal. Am besten so, hä? Ohne Konzentration hammer's glei. Zwo Klingen noch. Hey, das mit e bissel Geduld geht des scho. So, Energy, die brauche ma net. Aber hallo. Die Schwestern erwachen. Richtig gut. Hab grad e bissel Bock drauf. Ich hab's. Scheiße, denk, in der Suppe bist. Na gut, gut dann. Ja, pass auf, von do bin ich kemma. Do droben, ha? Gibt do noch was? Scheiße. Do kenne ma allerdings gar net uffie. Wahrscheinlich gibt's Opfergaben, oder? Gibt denn do rum? Do droben war eine Seele. Aber do komm ich net uffie. Moment. Wir trommeln. Ja gut, Opfergabe. War's mer wert. Do rum wahrscheinlich der gleiche Blödsinn. Na gut, Leit, war net mehr. Und dort rum gehn ma später hin, mein ich. So, dann hupf ich jetzt do ei. Jawohl. Die dunklen Seelen gehören mir. Und ich misst eigentlich gleich bei der Tätowierung sein, oder? Kann des sein? Schon geht, davor net. Aber davor muss ich noch e paar Schalter aktivieren. Oh Gott. Moment, den do. Wie schaut aus, Schwestern? Da drüben is eine. Kimmt do was? Wer? Babe, trau dich. Aber hallo, do is wieder mal die Dame in Rot. Das is Sailor Moon. Pass auf, nochmal speichern und nochmal da. Wie gesagt, auf dem N64 hat ich dauernd speichern können. Da hat ich sich noch einen Zug durchspielen müssen. Du, warte mal. Also, gibt nicht mehr. Hätt ich gemeint, drei Opfergaben. Aus Anstand. Ja, die Damen winken nicht. Bumm, wir haben's. Wobei, die mag noch. Eine kleine Rauferei aus Anstand. Oh, sehr gut. Freunde, machen wir gut. Dauerbeschuss. Weil auf die Dehnung, gell? Der ist fix. So, das war die erste. Die folgt gleich. Alter, bin ich fast tot. Aber grad fast, gell? Bissel immer noch. Jetzt aber eine da.